بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Wakomori watukufu, Wakomori mjiunda wa mwema siwa ya Komori, Wakomori mjiunda wa bonzemo ya Komori, dohumbushiriani bahati njema ijaili kahaini bahanu ikaundo mjiundao nganyi harma amani na usalama wa ranyire zifamiza hanyu insha Allah taala ruandwa shirwana nanaze mbanche. Turange fursa yino kwa leo deni jeleze mbabe banu rongo mbabe ukari homo jitamka siri rengemia dikakarana parozieze mbwana zenu sha rikusudi redovu mwambabi ilire hunda elemazi njema rinji yabana sukalula inu turenge fursa yinu njeni hadisi mbabanda minanye. Walaikum salam Mr. Farid. Jiri jitekeleze mbabi katika wakati ubiri mwinji nonro. Walaikum salam hanyoti pia ranyi mwanjia banu abasa ranyi mjonde bahati mjia usoniho na mpartage video hawinji ili wandu wa unde bahati warisuive kanga mjua ukari homo njia wakati ngobira homo njira hare janjia ukeze mishkilangizo zinchi sheika wajibu rjerinji mbabi banu leo rijitekeleze banu ukaze dossier ngizo zinji ze dossier luru ngizo zinji kiasa utosha maburongo zinji za ukari mjuzeni nywa Komori sha ngarjo uhenda he kiasi Mwenyezi Mungu ajo urumbia abonge eka karjashinda rajitamka hamade namna rko jitamka shana mkeswiri ukana embabirdoshi na ramba ngejo kabubu nantsaho skoleo tijabanu hamada mbili ndrabo mada ya handani ngarro jabanu jeri towe selon les renseignements marazipari sa yonga ramba ondo jeri wonese wumfo wa Nurdin Midilaji coordinateur wa aide des actions gouvernementales harmashe swa shanzwan hafuje emru handani wa mwiso na halamba hindu dai na endo emru wa mwiso Nurdin Midilaji ya mwambie mahadisi ezimhunda we namna ya tabiha ondo ngaruja banu revenue mbabi mana ambusebala ila jana haujuzi zentu zavira mfikiri mana maboltu hazitamka ambakana ngabo wangu wenji wafao kwa tufa naturellement shangwa ulo wao yabo umfo Nurdin Midilaji riparisa ze renseignement ngarduto wa detail banu nyinyi muangalie aini mndu kufanya analizi yake haine mndu joona namna ya fikiri yode mada ya mwando dumfo wa coordinateur Nurdin Midilaji aukanga bo suspect zinji ukana haliswa sumu wandu wenji ngwa zamba unzuani ukana haliswa sumu kajafa naturellement ngabo wandu bahati wa hadisi dawo na yevei ajoka ufa anizinu anketi ngardu zamba banu ilirimni keni nyaswaha ni wandu mwajitole ya hasibabu de famia suma nazali muyele wenrongo nzima uka azali yo muhimu hahe daene famia hahe wa muitilizeni wa hunde izo waune maslaha hosweni mwao banyu nyinyi wa mpweni henda ejo hufaka na uombelwa dua mjofanywa sambla ejo ukamwade kana obe harma hospitali njema yonde namna ya hemisio ya azali daene fami yode mada ya handani njoka uitekeleza bana. Mada ya pili njoka uja njebano harma suala ya mzaibu wa sheha tifanya video handani timnikanya swaha shanja mvumbua nai leo ngamjoka oblige haukanga sina ze elema zione sauka kweli mzaibu wa sheha angari ya azali yabaki mwanadamu izorjo hamba banu mrafanya analizi nizo rahamba nezilio mriazi tunde mriaone ka kweli ramba ndrabo au ramba kweli harume suala ya mzaibu wa sheha yinu huyo ngamjordini jeni yenjeze hadisi bana
ya mzee Sultan Abdulaziz, mzee Sultan Abdulaziz nana Ismail Habudu kumtangajwa dimani njeba nutena Ramzaibu ra Sheha ra Sultan Abdulaziz ra Senkimili kumtangajwa dimani ngamjuja ntekeleze banu ni warongoze banu akanga sina ze preuve pia ione sawa kama Mzaibu ra Sheha angarazali yo kama tinrabo kama hata dutu wala rizijua rango mandoni tena shari kauzi rikahanza ritunde rikeswiri akonge emada ya raru ngadunji harmu situation e vilo harmu enti wadimana e SGG wa hele fuiti Fatihu kartu mrongo zabana abonge wakomori watukufu tikahanzani jebanu leo jirjitamke mbabi hauka riho mojitamka shakarjaka wa wadi alhamdulillah rabbil alamin eze mishkla ndeza injeza ze majukumu ya injeza ngayo menji ya heze aboe programu zibadilia shakarti wa wadi dumbushira ni bahati njema hii ni mahala kaundo mjiunrao nimnikenize salamu nimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wakomori watukufu mahunde bahati mwanjia banu habasa na nyimjoka hunde bahati mrangali ya usoniho mwanama mradabi abdu ngani ubushiro bahati njema nimwambieni ukana wakomori na mwelewenru ukana Mwananyasi Boltu akaufanya mashughuli ngabo wandu wa shangaya waona Boltu akaufanya mashughuli abanu rijali jula na rumaze ya feriza zerezo zinu warlubanu ruwani yao ya nsi hatu bahinga ni mrongozoni nyi wandu matabi habo Boltu akaufanya mashughuli ukana kajamla hani mimi tipara Boltu timwambia ukana nganzoli bemao nganzoli bembahi utoe mbahindu paske kena ukiri kebahi ukautoja bwandaye ufanye shughuli bahi botina uzijua rirenge mafoto ya he shughuli rim felicite rim shindiri mmanzishia rim felicite sha ritukiwa neza ndongo za Boltu ukartola muhari hunde Boltu mfanyo mashughuli mimi timlaba shabo na mlaba Boltu hafanya kimana ya puhamjini abunga mzambo tengweni hanerema uhunu Dar es Salaam emfomonti ya vira Boltu hanerema abonyi wandu makautuki wabo Boltu yafanye shughuli wa tumlahani timlaba kingazija vae halivi haukaye mfomonti ya vira Boltu hanerea emau wanguti kahanza ni tekeleze banu bobo mradabi au kauzanzia hamba humlaba Boltu halivi ni kingazija abu halivi koterewe mau abonge wakomori na radise Nurdini Midilaji ya puha harumo mji wa Domoni hoi de coordinateur wa action gouvernementale harumo chez Swashanzuan zentuzaranizo huja hauye mezi rangu haurambe ukana anzarieleze ndondondo wandu waelewe ranguze voti zarelwa za hegwanzima za 2024 hata leo Nurdini Midilaji haka change mbuna mrehemu banu ya lala haka change ritmu au kaka kau izo banu dizora kaudo zamba ukazifaliki za ho wandu wa himiliale jamvi la sumanazali oze faliki za ho wandu wanti pia walu harumale jamvi ze grupa Junaidi no wasaya wakana faliki na fikira zinji na barnamaji za hao wakau fikiri ukana ngwajuka ukaharume gouvernement ngwajuka unomewa ngwajuka ukajau ze données zijazi change izo de za hunda Nurdini Midilaji nguna mrehemu banu ya lala ze données zijazi change kosoni Nurdini Midilaji hakaujihunda yerongo wa makalima yakauwa swili ya sumanazali ne famia hahe ukahama Nurdini Midilaji ngwanzo ya kauhe parce que haisatwa maya hani wala ani lola Nurdini Midilaji hani hazing ani haonesa namna ya ukana zendongonga zendonai shangu nongono selone namna heze ze renseignement ruloni zoba
Tidi wazeukana zensuralani zo huja azali hakamzuani zensuralani zo huja ngemkini hao selone ze renseigne marloni zo hukana Nurdin Midilaji na zonga zijuao yeye de mru kao ye karibu haku daina Sarkozy Jamfar Salim hanji haruma restaurant daina Jamfar Salim walishahula Nzuani wakati walishahula wendo aeroport ya Wani wakati azalia kauroha Nzuani wende za hemwali wanji harma kafetaria wanu kafe ranzo wakati Nurdin Midilaji yanwe kafe haka ujisante savapa hata hazambia mwana hahe kati mwana mshwahe mwana hahe ukati kamtamdu tilishahula tikadamina mdu fulani halafu rangwe saiyo renderi nukafe yede yani invite Sarkozy de yani invite nenda na kahunwa ye kafe rangwe sana nwe kafe yo ngamjisante savapa ngabo mwana nyasi mngazija ulo Nzuani mwanama washimbajini hawandubahati haparana daina Nurdin awanzishiana daina Nurdin Midilaji hamwambia ukana tikamtamdu tilishahula rangwe saiyo zenongozi zandisoni danganya bana la Nurdin Midilaji nswabili arababiri wana nsihubala yabuka bajabira même pas une semaine haja hafu banu bahasumu banu bolto hazene sandro kana wandu wenji wafao kwa tufana naturellement shangara nzori confirmer selone ze renseignements za sasa kanti o winji wa hazo hosoni mwe o mfo wa Nurdin Midilaji kajapa naturellement hali swasumu hasibabu handisone sana namna ya ukana nge kontro ne situation eliliwa waka halisatwamaya hakaurongoa yabo izoranzori wonese bano ritoweze dalilu zabari hindi hainu wakati wafamru Nzuani wa hezi azalie kendesha hicho pwe guvernori wa hisha hiso shangazija na abunga bo guvernori Nzuani halafu ya guvernori Mngazija do wahegwa nzima Ibrahim Mzee do wendo wakili azali yebale guvernori Nzuani azali ngumwoneyo kati mru wa mwakili au azali ani namfanya haze zitobu wa Komori muyelewe ukana wanu juzi Nurdin Midilaji hapa ulatide mru wa mando yakaubewa yende ya wakili azali kabafu mru wa hezi zabari hindi azali ya tupara Dr. Zaidu yende ya mwakili harumanrongo mahapali hau harende hau gumo ani zajiri hindi yomonti eabili na mrambie ye mru ikao ye hufa mru wa hezi ya azali ya kuhufa Nzuani azali hafanya namna za msinadi hata yendo madzihoni wano azali haka upasha jana tijuzi hajojua yendo madzihoni hanu Nurdin Midilaji uitimba mru hamade zemba haza madzi za himilia yezi azali shawai mru wa daraja ya kakandida presidentiel ya kaministri wakati wa hezi ya ufokuzi ya azali ya jatena ya ka ya rumishi handondondro ya wania ranzi asizi ranzi referendumu huja ze kategorizo tipia Nurdin Midilaji mengoni mo wana wanzuani wahimilia azali 100% wakauti aniilize rongozi kanti krafmi izo ranzori wonese wakomori muyelewendo ze famiza Nurdin Midilaji ngwaona udhibitifu selono wandu ya hadisi Nurdin Midilaji ya hadisi da enao haya ngabo ya saya yalazimu wakomori muyelewe zabari hindi Sarkozy katina post kaja parwenda Nzuani ya balwani magarde corps wakati ya kahonda domoni ya Nzuani ya balwani magarde corps zajiri hindi Sarkozy ya balwani magarde corps huenda Nzuani mruna taheze na tunde ya zijue wakati Sarkozy ya kahonda Nzuani habalwani magarde corps hasibabu hindi na ikatina post hakamhara hajua hizo ya renda hakawede mru tuhumlwa weide mru ya kakaribu wa confiance wa Nurdin Midilaji weide mru ya kamrandrazi wa Nurdin Midilaji malgré que jokiri selone zambishi hao ukana Sarkozy hatoe fiti ya ukanurdini handiso no toa makalima
ya namna ya ukana hamangwanzo ya jitahe ya tawe haukangwa hani handisone sana Sarkozy dia toze zo ngabo wandu wazamba ho watoze ni shahidi zinrongo ramba ho bantu yabaki mwanadamu yafanya hazi shehitwa yafanya analizi ukana Sarkozy katina hata post ngeke mrukabu harumemba yezi asumana zaliyo shaha kawando mazihoni hanurdini minidaji habalwani magarde du corps na ikajadunga na haruma sireni ya gouverneur kajadunga na gouverneur mzwani re gouverneur mgazija ne delegation yangu hangazija sha Sarkozy sa yakahonda mzwani halafu namna ya kahonda domoni habalwani magarde du corps ni namna ya Sarkozy il est très proche na nurdini minidaji ikaubidi wandu wamone de larmes aux yeux kaja kama mri alona problem yole shatwengesa wandu watuhumu na vanu mwanama boltu hazamba juzi kana wandu wenji ngo ulowa urotodo zirejeza zedalilu na zinu ngabo wandu wenji wako ufabo komori yabo harumezi ya zalinu wandu wa utuhumu ukana ola haulawa izo zuhambishina le tuhumo ilo lokalilawa na vanu ngabo edalilu haukaya Sarkozy ani weide mrikao ani hajokata ani hakakaribu hakumru wa siri daina nurdini midilachi ngewa ukaya tuhumla na vanu selone ze information nurdini midilaji hambia wangu kadamina mru fulani nurdini dabina Sarkozy rilimba hindu mahala fulani de fruits de mer rirohabo yedi aninvite rirohabo rendo rikaula president wa aeroport ya wani hanambia na rendera mna kafe ze evenement mbili hizo Sarkozy dia mwinvite hizo wandudu ambao ni namna narambilwa mru nende angalia harma eze page za Fatihu he namna Fatihu ya mrande Nurdini Midilaji homage kaja parozi fanya harmu wandu wa hezi wa hafa zabari hindi leo Fatihu ya kaumrande wa homage yeye izo de mana rituauze yani rituhumu de namna eze nongo hili za haja na mina message vangu mimi na beshewa yo ni mwana mshwa Nurdini Midilaji namna yani kaze detail pia yende mana jitamka uri onese mbabi ize nongo zinu kabantu ngabo wanzwani walo yabo walo harumezi azali wasawale mewa watukiwa one zijiriu shao wanzwani wananyao hamanda hao zembaza mazi ama wa utayari wa wangamize wa wafe noti kio garini haoche yende namna za nongo hili zilio zorakanza ri confirme wa Komori ka Nurdini Midilaji yizo de zahundra ancien ministre de l'économie Abdou Nasiri yizo zihundru juiji Zaidu Washington haya hafa hatuhumlo ka haulawa yizo de letumu donc ngar confirmer undondondro hukana Nurdini Midilaji kajafa naturellement shahali swasumu yabo amlise sumu wondwa hezi azali yondwa hezi azali na banu nganzo muyelewe ndondondo iliro ndwa murelewe ngaronzo mwambieni kabanu azali kana uporo wa mndu yeye impossible iliwa kumori murelewendo sha azali ngujojo ko hahe ya ngo haruma wangu hau ya ngo haruma mundu yabe ukana ye mundu yamtabishao par exemple Faisal wa Abdusalami wanu azali jomkini hakakaja participe o mulo wa Faisal Abdusalami shaka uone saharumale jofala mola hikange muhara naye abo wakauruha wandu walo karibu na azali waende wa realize mission wajo satisfaire azali shaijo kirika hatelera ne katize nongoza pangwa kajazi jua yabo ikale wenu ngabo mundu azali haonesta hamade mwananya Sifaridi wa Abdusalami mwana shwa Faisal zambishi ha bolto zamba juzi yabo ngabo wandu walo yabo waishia o zambo o kangwa wahara na Faridi mana Faridi yena koru ya ukale ya joshida wane ange na rankwini we mwananya zukiwahe ya ulawa kwa uowo wanjia balbala ezezi na rifanye namna ya elimine Faridi wa Abdusalami mwana shwa Faisal ilirike ampe yode namna zilongozi fanyisha hao wandu wenji wafao yabo
surtout wandu wa heezi wala wandu wa opose ndrongo yo surtout wandu wa heezi wala wandu wa opose ndrongo haruma bunjilio hau wa rongo kadombilio sunu mafatihu wa opose wa fatihu wa kazamani parce que fatihu nge tayari même si mbabaha he azalingu fatihu ngujo mkazabanu ni arenge pouvoir ya kiraisi wa daula imbabiyo kartina hata dutu iyo kartina hata dutu baishwa babahe ngujo muua fatihu nge capable atu no ya kiraisi wa daula ya onese yaboya twanda nyima opposant ambao ma opposant mbakia yabonga rifahamisha surtout wandu ma opposant rekanga nyamvure kaka mtina mvu wanu hatoma opposa walobonze kamduna fahamu mratati amini doktori komori yabo o pia ngojo urumi lo makorompi no mrendo atihindu pia parce que azali playa hedaene mwana de namna haini mru wa amini ukana nguju wa derange wa mkazeba hanu no avance imbabiyu mtikane hata arrière pensée na indrogo zitokayonti fatihungu jojo elimine mbabaya bahemba baha hengu jojo hum elimine wana no ya vuke yabo hawa uranzi ngo haruma kodo handaru imbabiyu mtikane hata yabo nyima opoza mzee usfuma dibwana ze mwinyi baraka ze Abdou Soifu wandu wao pia ze mettre fahami il faut faire attention mratende shughulini hende bala mru ato amini mru hende hamba ya renge majia wonu hanu mrat parce que wana haramongo makapabu wao kwa tutaha waone mru harumenti kati ndao yabo zodo zonrongoza husu Nurdin Midilaji darija harume kote ya mzaibu wa Sheikh wa Komori iliri onesendro nananga rongoza ondondondro omji wa kwamba nila washili surto wandu wakaurongo wa defende mzaibu wa Sheikh ukabanule rikahuja rivenuwe hizo ra Parisa razi Parisa rango siku ya mwando rajarazi hundra kweli mzaibu wa Sheikh wa hizo rujohamba banu do rimlinda o ya rongo ya bendrabo haukabanu zenongozi nuzinzi pangwa ranzo wakati jaya madashamfi ya lo ministry mzaibu wa Sheikh hahulu arudhi kati ya lo Faransa ya lo ni makazi ya Faransa hahulu arudhi moroni Sahara ya arudhi hiyo haihulu kajankilo hata mapapie haihuluziwa ni mru wa fami wenye arudhi hiyo ya fami pia wajuha wende washitaki mzaibu wa Sheikh au mahakama moroni wamba ngwanza uware kipere arudhi hao jai hamada shamfi ya lo ministre de la justice wasawa mpango daina mzee Sultan Abdul Aziz ili wa mgamate mzaibu wa Sheikh wende wa directement wende wa mwambia wa mahakama ukana dossier hiyo na mumnike mzaibu wa Sheikh haki na mzaibu wa Sheikh akaujisi ukana hatoaze malizahe harenge arudhi we harenge arudhi shakatina ani katina hata mbasti shahada kajakana hata shahada shawone saka kweli mzaibu wa Sheikh ani arudhi yinu ni hahe mzaibu wa Sheikh hakaujua kakana uhunda haki jai hamada shafi hakaujua hizo yafanya uda inafsi Sultan Abdul Aziz wende wa manipile hula mahakamata iburu wa Sheikh hangekilwe haki ya arudhi mreje ingenio wadaza hata hawa ndiso mrumia mwanzao ze strategy izo kagaramba onrabo iburu wa Sheikh na hewa ya tirume mru na hewa ya zihane yabo ngaranzauri mwambieni ukamzaibu wa Sheikh ngehama de mru yaleshe hitwa shahembuzi ya hibwa haukanga mru yala hitwa shambuzi ya hibwa haishia ukanaye mwenye mbuzi ya hibiwe mbuzi ngusomo hitima wakati mwenye mbuzi ya somao hitima ya hibiwe mbuzi vaheola ya halashe hitwa hamba ukana haria hitima kena mwana bahalishe hitwa shakajale nyama mzaibu wa Sheikh halisha mdudu haukahalisiwa hitwa shahembuzi ya hibwa mzaibu wa Sheikh harumilwa halafu haba hande ya jirande konti ukana imana yankilwe haki wa mahakama ya jea dalwe hanywa vahesha toa hajahalo le mwana mshahalo ani vanu mzaibu wa Sheikh yimrumshaha hebu wa Komori weide mwana mshwa depute shota depute wa Gwanzima woi kwamba ani wokuzini direct wa shatwa vala suku mzaibu wa Sheikh yakawenda ya rongo we hazingamanyiwa ukabala hamba ukana hafikiri kakabati media vaheo ikau filme otizamba siku zetu za bira uka emotola Abu Malhade ya filme video ila ya roha
vala mzaibu rwa sheha harengwa harumilwa ni shimeji wahe. Mzaibu rwa sheha harumilwa ni shimeji wahe shatwa ende ya rongole tumu ya heserse ende hamba ukana leo nge hakasampwanya shaba haelezwa haelewa ila de fasiri ya vala mzaibu rwa sheha angabu wa hupa magozi zikarna hupa magozi shangar jo hueleza ukarielezwa wa komori shatongeza wala chamdudu zabari hii ribu wa komori ye mashinua watawe pare wa shili mzaibu rwa sheha ngena arudu yahe wa shili ya kanza ya ifanye station jai hamada shamfi ngena bahe zabari hindi mashinua jai hamada shamfi wabira strategy na mzee Sultan Abdul Aziz ilibu rwa sheha mashinua warenge ye plus shade ya mzaibu rwa sheha wa irumie ili wa mgamate tena ya mzaibu rwa sheha bukuti azalije no usahadu so hunkilo za entereza azali ebanu haina hali mzaibu rwa sheha mashinua watoka utahe ardhi ya hao wewe na abungabo ya za jainga bozinji shada bobabira mahadisi ukanari mrenge ya hahe yenyu arudhi ya mzaibu rwa sheha ilio washili yonde yafanywa depo ne mashinwa wahanteze materiali zao yabungo joka urongo waje bo mzaibu rwa sheha no saubalo hanywa yabubo komori na muyelewe banu emana mzaibu rwa sheha yatu subuti rongowa dabu ya katujwa ngujo kahamba hindi ila demana inda ya ruma wandu wa kwambani wa mrongole wa kwambani karutu tahari wa rongole rikaulinda wa kwambani wa rongowe tena ngari mwambiaoni wazee wa kwambani rikaumlinda ni mrongowe sukusutwa na Abdulaziz ya valide mbaada ya azali ya mnikaze juba dovaya botina atamba mbandongo tukayonti avaya hemba mbaada ya juzi ya kaulolo mhandaya rikaufikiri wa kwambani ngamjo ujuha osiku Sultan Abdulaziz ya renge mila na emila ne yada ne mila ya komori ya ihuliza azali ya ihairisha bei shanga mjohari mdohe ya mwedefande mzaibu rwa sheha mzaibu rwa sheha yetojua urongo wa heli ya unu masulaha mzaibu rwa sheha ye mwana mhuwahe nutide ya mzaya heli mzadingo wahe abdala agwa uo mwanahe wa radhi si uziona kaibu rwa sheha ngwanzo ni dobo abdala agwa mwanahe yende ya rungo wa Facebook FM yambe haka zonrabo haubala hajuwelu harishie mtijemuri hadaya buwa kwambani bangarambula nao mruna heya jebanu yambe zona hamba banu rabo rahe arudhi ya moroni yo ya mzaibu rwa sheha yankilwe mahakama ranzie plasio ya rendwa depo ranzi zenungo za shato hizo halafungwa nzo ya rumie strategy ukahari haba hangu jihoncho mjini eno tabla inu jojangu jomrongolea ayi ejanaje leoje dabu wabalwe hanywa haukabanu wanu jai hamada shamfi wakanaze plan jai hamada shamfi haka ye mwana mingoni mwana wa kwambani jai hamada shamfi hapo harma fami mkuu Sultan Abdul Aziz ile dina wilonga liwonesa ukawai mru hapo harma fami ya kifaume Sultan Abdul Aziz mdungu tuonesa kwa kweli mru hapo harma fami ya kifaume ile dina zabari hindi watu paroshinda watia azali badi jae wae ile te ministre harelwa huu kwambani yabo leo inu azali hatoka uhunranzia yanje kwambani bo mzaibu rwa sheha wabalwe hanywa ibu rwa sheha emana azali hunranzia yanje ya kwambani da webu wasalimu amri haukata hazenzia yanje rangu hale haimiliwa ni wandu wenji wa kwambani nokaja paroshinda yanjia shamzaibu rwa sheha hulisha mdudu keiri ujitamuke ujoneseze haki uonese ukweli baka kuna upa wandu hata wandu amini na bangu nzo uyelewo mzaibu rwa sheha mana wakana sheo wakana jirma dabura hukubali wandu wa hukubali wonti abo haba kandu kwa hukubali abo ngoto joba kondani na nzo uyelewe yo muyelewe yo wandu na rambulane banu ndo karna ujua ribuli ye waze wanu wajebanu wadufanya mapiti yonde inu ya mzee ya dobi ngapo moto ya nibesha message banu messenger hari ngujo kaunijibu yani bati vungu wa Sumaila Habudu zabari hindi wa moto woi mtamagajo ya dimani eka kweli ya tohamba ukakweli timkaza Sumaila Habudu ndrabo Sumaila Habudu wijindu la peu ena rohombi ye profiteur hauka hakabo hakanaduka la materiali hakafurnise zindu hidrokarbir hakafurnise zindu mamwe wakati wa sambi emazoferi wahe pia wo hamba kama mzee na tabia za kiufiraji
wandu wa mtangaju wao wenji warambia zo kana ya utohumlwa ye dalilu mzee Sumaila Habudu ya uparwa Fabieni pari hado parwa Fabieni na Fabieni lo jina la mwanamshe hata mrumshe wa metro mzimba mzungu ya kanae ndaza wanae yo parwa Fabieni yabo Sumaila Habudu wa mtangajua wanyido matorambia ze tobia zahe na wangazija wazijua wakauyeshida na Faransa kana ujua tendelwa ni mru notable kao ngufanyo katuto hiba mwanamshe ya jomba baba hibi mwanamshe shandongo za ufiraji za upende alafu mdomba hari hapo ngaruwa vumbwa una ingaruwa deo oje wadomba wado tende miji hatu na wanatwabiambi wandu watona watotimwe mazina yabo nganzomwa elewe ni wandu wa mtangaju wa dimani ukana haini zijoka uhunda mdi wazabu wa mtangaju Sumaila Habudu hashindi hafanya harumwa simwa kajaruwa ra mtangaju wa dimani hasibabu deku ya ifanya na Usman Azali iliangamiza Hassan Hamadi wakati Hassan Hamadi ya kautawa endeza hemaore ya jihundende Faransa Sumaila Habudu ya fanye kuu iliangamiza Hassan Hamadi ya Sumaila Habudu ya mwanadamu ya Sumaila Habudu ya mru mrenge wandu mwavaza juba na jau so kweli hemba bahemba hakamrumu Sumaila Habudu kana ujwa tende ya insi hatu nangena tobiambi watoto wenje emana Sumaila Habudu yakopora 5,000 hindi kwa bala yupora la jina la 5,000 hasibabu haini mna moto shababi yeto mwambia nzoni unike 5,000 nipwe mafu hizo wa mtangajudo marambia na abungari jua uzinji mruna hevanu yambe ngumjibulio mrabe ngumjibulio halafu ndo mwambia ni ze detail Sumaila Habudu wa mtangaji wa dimani se mpede yepede yemfiraji mrumbaba mandu yote tobiambi yoti njema halafu ndo hamada wanga mwatedeza wa majilisi ya miji hatu mwatedeza mwe maulida mwambakari wanungabo hata mawafiraji walo mijini wandu wajua wakaonu wafiraji wabuliwa wao swaliza na uhutubu yaweti ngetoka wendaje Wanwazi tiazalia yeche tilwanga mizenti hata mujitama wa mila pia na mtongo uonrenga mapedemu atendeza usoni halafu yentinga joka wasulije Sumaila Habudu na heye yambeti mkazandrabu hao babu hemru yamberi mkazandrabu radito eze detail bangar joy mazoferi wa ya lala nao wanaume hamandae ngumbaba darjodo mwambiani nzima hanzima Sultan Abdulaziz yeti pede shaikeiri pede rahana Sumaila Sultan Abdulaziz uchamfu wahe no ne tobiambi za hahe ya rengenti hatu ya ibadili na Azali baharu wanahe wanro maho wanahe ngwanume wao Sultan Abdulaziz ngena ndongo inti bahari ngujonda kilo 2 milioni Azali yamkamga mjomdo mshangaza wandu mano tablu Sultan Abdulaziz wano tablu rangundi tutabari ngoni kilo wana dimili ni Azali bahi wanro maho wanome wandu nominasio pia ya babahi kama timu kati Azali kufikiri no tablu usubuti udeplace homjini hao mru wazalo kwambani Sultan Abdulaziz ujihunde wende mtuje waswalihidi urenseidi ya kwambani kabo we mru keirimba hamadi rahana we Sultan Abdulaziz halafu abaha Sultan Abdulaziz na Sumaila Habudu wakaufanya ze plan hata wagamate Iburasheha wambaye hanywa wamdakadamize wala Iburasheha ukadamiziwa kutina bahanu abahu jorongo mrahu shilie bo Iburasheha wanwedo wavenu hangarijua wandu baba wenji usanga sine list ya hoa baba waka control Azali wasawandi soeleziwa waelewa wandu baba waunga wajua listing ngarjodoa details zetu zote jawe wajodo vumbu wa hamzima wa baba waka control Azali baba hawandi sorumilo onkilo ze dimili woni biwaze biye ngabo wa baba hatari wajua ukahaini wakati walo eveni momi jini hao wotoko kwa hundi homi jini woto tinzwa biye waroha izonga rudunga mala kwa mala rijue pia rjo uzamba karna ubamdu mafura banu karna ubamdu mafura karna ubamdu nafasi banu abamdu kujonda kanti ya domba majagala Shamza Iburasheha kuna ujonde wale mbuzi ya hibu sheitwa shahembuzi halafu je udi wambe ukana hari kuja timakina uwana bahuli sheitwa shakujale nyama kwena ukiri no tablu wa kweli ukadoro homjini yenda emea mikala wa uzamba
kana ujua halafu Ismail Habudu kuna ujua tena kuna ujua udobira strategy tijua pia mipango dembeni kwa na ujue roli yabo iyo aibu dembeni wamba kana haringwa nlavao hasababu Ismail Habudu ngwa nlavao hasababu mrumba bapede wadembeni watoka usubuti wambe kwa kena umarshe bo Ismail Habudu emrum dembeni ujo hima hamba ngunlabo hasababu de ferinu minja parwanga jo mji wa dembeni bahino to hima na wala be mimi wangu wanu haba haye urongole mdu shughuli ndo yanzao yayo utaho ngwa jailia mazuki wangu pia wasofanya ziada za hao mimi de nabaki Mwenyezi Mungu kahazanzihani lomba hindo amjoliwa shakabati mdu mdembeni ujoka usubuti ambengu himo ya nlabe hasibabu Ismail Habudu pete yona mdiwaze nane mdu mdembeni ujo usubuti iwonguye ngujue kama wangu noto hima ni mlabe wanu malabo zinu strategy na diplomasi na fitna ngarjoulitia bahemru wala bahaya kaushilwa na minga muamini kakabati mru mdembeni ujoka ukubali anjiaru majwe izora Johanza Ismail Habudu homtangajwa dimani uonese kahukazanrabo ni mwana mdembeni hamba wemfiraji rionese uzambe uonese watu nuhambie kangabo moto mjini hanyu uparo fulani hamba humwambia ndongo fulani motonge ngemtangajwa baha ngamjojwa humtahamu muzise Ismail Habudu wewe ngari uzingara ngari urambuao kuna ujua mrenge waze wanu ranzokati wa sambi mnikiloze nafasi sambi hambulianize nafasi mrijirede mabahaba hikaini yezi johuja ifo mjie bahi mureze ntereza hanyu nwana hanyu enti yangamie bahi ngani prenti yangamie shatido kana hari ngamjasosie mbabina ukazi jiru harumu entine tabuili harumu enti kufikiri juzi Sultan Abdulaziz ende aduvungu hata wana majeshi wa washili wa harumu ari wabongo harumu yezi majeshi wa ukoti wadoti harumu aferi za politiki kufikiri la tabia hindi yabo ngamonzomu yelewe ukana Sultan Abdulaziz Ismail Habudu ngampawe enti sheo ngampawe mabavu ya hanyu sheo ngampawe miji hanyu sheo ngampawe famiza hanyu sheo haukabanu ebanu Ismail Habudu wakuna mwana msheo wakuna mwana ya huzaya ya wambia ukana ranto umezi Ismail Habudu uke furnisweri wa hidrokarbiri wakati ya medi wa hidrokarbiri ya kabo kati ya sambi Ismail Habudu uke mamwe urenge haini bayundu itahwa mamwe uibehe sambi ya hubula ze miferejeyo utosubuti udiwaze sambi bahi bo Ismail Habudu halafu wandu wa mdu wa bahari ngamuani kao sheo ngamuani kao jirima waze mbaha hizo gangomu yelewe kavanu kavati mdu mana mloma no tablu ndabura hamba mana ramba nyinyi wandu wa makaimu wa utende miji ni mabavu nensi neshesiwa nensi dabura kubali karuduto waraya na zomu yelewe zenogo hizo tena hizo ngamonzo mzelewe Ismail Habudu ndakenti puwe mru mtangajua hapo mwanao hao mru wa journalisti wa hezemba hazamazizo ya jambe ngujibu riunikeze detail bo Ismail Habudu na nzomdo hana zenongo zinu auri kontinye namna hiyo inde maana fatihu ya hubulie mifereje pia dabo kanga mfani hanao ngani wandu watu wabiambi tabukati Ismail Habudu yakauhima ya dorongo wano jusembua ukadu yizoro sarifanya rivalide ndo la azalinge mrumbaba Ismail Habudu wendo mrumbaba mfiraji si mrumbaba urengo wana watiti sha mfiraji ya mkamtemdo kati majao na batani na ndongo tuke hi namdobu hawandu wabuhe wana wazayo wanruanu wana na shwaho wanruanu wawarungoze wambie tijau ebanu Ismail Habudu yojo kwa mrongozando katidanyi wana na shwahe katidanyi wandu zahe katidanyi wanahe na hina Sultan Abdulaziz nezebura sheha hasa alesha mdudu mdoelewa kakavati mdudu kauchida ya hime dembeni ya rilabe bahari hapa minja parwanga jo mji wa dembeni tena mji wa dembeni na wafahamu wanaweza mfereza Facebook zinu watiparonjia na mimi ninaomba mtu nafasi watike mru mbaba mdembeni ujo usubuti ya heye yambe ukana ngondo ya negosie mahala hiyo yani kilo mapesa ya jia hime yambe ukana na rilabe bashari no hao baada ya mru mbaba jao wallahi no tohima banu bangu
nambe mndu mbaba fulani hulabwa yejoka ujiri zijiri ankabati mndu ulo uliliyo mndu kabati mndu ulalo kabati mndu utona mbaba hanu bakura kabati mndu wanwa dembeni mjuaoni mwanzo mndu milo arumejwe ino ngatata wajua shabanu mndu ujo deila ne kohamba mndu wa mjini utona mazamo chauzi hao mazamo mji wabo wa mndu mimi ngamjuo kamimi udembeni uhatu mitipo haruma fami mtujikaza shanga muamini kaini mndu unjuo ujue fami yangu ujue kami mwandu wa dembeni ngwajua ukamitimba amazi yabona babu he mndu mdembeni ya rumilo harume ya ferinu ya heze Facebook zinu wallahi kwa banu njo mkaza bahanu kana ukajo uheya tena banu karjala urudi Abu Ismail Habudu nanzo ya elewe mana hafanya mna plawo ngabo wandu wa dembeni najua kawamba kana karana ujua unje dossier yo ba hizo nfere za Facebook yabole woinu Ismail Habudu kana za nfere za hodaona fatihu parce que haba hafatihu harende hade mna idondo wa Ismail Habudu uyakaze twabia yangu afani hanao uyakaze nongoza hao nzima la hele fuiti yemwe kababu hamaro wano tablu wadembeni wamba ngwarumilo ne mbaezi azali wanlabe nutota habandu wano tablu wadembeni wambe kwa jakubale malabo abunga rutoka helilo abunga rutopula nazitwa ngardola bana pia ngardola bana pia shakabati mtu toka ujari shangaze banu yambe jao no na zoya mwe sujet ya iburashe hayo saihisa linjiar mwe sujet muhimu kwa kumori ngari mrengauni mazahidi bana kasina mwanamsho hatu wa shitandra mjini kati zamba zentuzabira na mrejezo banu leo ilize famizahe muyelewendo kangari mtunda oi mwanamshewo ili ambari nyileza mjufumu wo timono harumwe ya some ya bushi ilo bushini haleo hasuku mbose haishia hizo nambao abo ambari ngojo kajuma hupwa magozi na uhambililia shahaini wakati ujo uheya uhimi hosori wanadamu hoda honi haho ambari huamba ukana mnguna mrume ajaliye mwana mdembe ni wala baizo yamba ongizo nziro yabu Mwenyezi Mungu nguchojo jailia ye ujore mwani ajali ya gari de wana haho emba biyo mbru na keswiri ni ambi keza lulu mwana mshwatu mwitanda mjini tizone saharma hadisi ya vira ukana weye loko sonya zenkandu za azali nuwanahe Lukumani Fatihu Yaser rangu muda ngabo lobingi za hemrumshe wa Fakri Mradabi kao hakautaha ya renge marshe ya nikemruwa hahe ze lobingi za Melina mrumshe wa Fakri Mradabi hakautaha ya fanye namna ya renge marshe ya hezen kandu ya mwanamshe mwitanda mjini we ya tido zisonya shawaja de ilina nese hadisi za yarmwe zentuzabira ukana ya hadisi Melina hadunga na ende harengeze nkandu azali havaye nkandu nzima huenda harume madziho ya Adamo minister Adamo okoni ija azali hajamba ukananga wandu wenji wanambia kankandu na tashi ya wembo seifanywa malala ya bojao azali kaja toa fikra dizo naonesa mandoni bala kama ngabo ndogo zinji azali ya touzi jua kanga zerende hao oshonga shahe pia shanga bongo ya touzi jua ambari kweli na Melina wabdewa pare penjeni ye penjeni ende itanda mjini ende irenge mwana msho hatuo ende hatilo haruma fuko gendarmerie hahadilo ye mwezi shenda ya yetumu omwezi uoneha wakati kadhi Muhammad Said Afumani ya rongo wamba ye idide mfumdaru do haruma 23h ye mwana msho hatuo ya buli wamba yenda zaho ndo swaleidi shango joreje ibanu tena joreje ibanu midi almuradi zori mkonfirme woni bana imane mwana msheya tolo gendarmerie amba hari ngube hama kama hau yambe namne nkandu ya azali yanjia eletash mwana msheka dakawiyele hata hizo ambao ya mbilo terner minuiti haendeza hao habuliwa mwana mshewora ngo sikwenda zao hao hatunja ndani habaya nge hama kampanyari katwanza yaishe wandu warongowe mrempara hamla ulia katujibu namna jema ya mwana mshwa hatu nge yabo wandu zahe kwa tujua ngeje hata hamba hangu abandone katuta yafanya hazi tena hata ngena
konti yahe homeki yenda yabo ya wahi para mapesa ya tia dhahabu hapara wana umahen wananya ukahaini mru utaho ya msaidie na wende wa msaidie wahundre mapesa haraka yende ya tie ya rejeze dhahabu ya yachoda honi baka tutaha handongo tena hachoba koda honi katurongoa harende habulu eske mwanamshe woi haviolewa jokirika kweli haviolewa eske mwanamshe hatuoi haintimidewa eske mwanamshe hatuoi halisomba hindu manange galagala rango suku yu mwanamshe mwitanda mjini huo na we mwanamshe huo ngutimbuli watena nuanduza heka nazi uhunde wo hainimba hindu wanu ambari yako hupara banu ka amanzo masimsimu kana bala ambari kana uto hata nalukume mwanamshe huo ambari ngujo mpari mwanamshe huo ngamanzomba wana krepu bala ambari kana honda yarengeze krepu zila ya toeralishi huya mnike ambayo kana enda hulenganu ila ulibie nganu bahanu wa irenga haja kweli wakamfanyia hizo ngo hizo azalidi akauja yaishi hadisi kabale mwanamshe huo ngo gendarmerie azalia towe amri mwanamshe mwitanda mjini huo ya diarejezo hao shabu ya rejoda honi ngegalagala ngemba hiritiyo ngemba hirumbi ngemba bututumbi alafu ambari ngudo subuti yambia wandu kamrati njeze ndongoza hangu ne mwana hangu baola de mwana hangu mrati njie enda zitundo gendarmerie ka ewa mrende mane mwanamshe wongea bahi nge jakabu hasiduku zonaondu na tunde zenongozo ngizo itanda mjini hapo ambari yohenda hatoda honiho yukansi halimba hindu kwa miti mambiani kaunwandu wanzaya njaba ambari kwa tina mapesa chakwa tuturuku warumia yabweka wende mahala wao unoshahula wakama shikashao shiba halafu mwanamshatu huo mwitanda mjini nge yabo nge kankaha hata wowo fatihu hapara wakati mwana mahede mwana nyahe mwanamshe hamkonfirme yakana nyido mwambia bashari yambeze nongozila isikuna hamba yandani na lukumani ngwa wamenaseu paske wafikiri kazi ndrongo kazi na uroha wanuze ndrongo hizo hapa hangazi sirukule uitanda mjini kwa mwanamsheula timdiwa zale zina mwanamsheula harende ebanu haulwawa ebala haliswa hindu ebala haviolewa katurohonda ni yaboji zote tena ngazdo tena yanjela hulia yazidi la hulia bozeze commentaire zilo mjini vahe ambari ngwanzo ikari wandu watinjeze ndongo bakaje bawede mwanahe sababu ambari yo ujwa hamba ukana nifanye wana krepu wala mru habalaze krepo hende ngurengo hauru mumrende arenge kana unika mru hata 1000 francs yambe ukana libia bala c'est profiteuse we mzaze profiteuse hanza ya rumie wandu pour ses intérêts delia himrumme delia ho wana wasomesiwa kwana uparo bamdumba hiru kwana uparo turuku ngwajo urengeze mali warumie namna zindwa jina ani bahemnyezi Mungu ngusojo atama bade mai ngamjwa kala na mangalie mrine data he diskuru azalia kaurungu wa baleo bushini mrune ndiye itahe mtukaza mrundabo diskuru azalia kaurungu wa bushini leo wakati akavumba Macron kaja rongo wale zina hili la kai Emmanuel Macron amamungu vumbo makaroni parce que yeye waenge mwade ya taleji katushinda ya rongo hizo wako muringa mzijua ngamwona haini bahanu ya henda kaja paro shinda ya rongo makalima ya nyongo hapia Mwenyezi Mungu kana ujwa humbuli ya bahi ya kana ujwa fanya izinu ya doro wa roho wingu no sheba de shanti ambaye do jumai kwa vati shanti ukabo Mwenyezi Mungu hadi waza yabo nganzoro wone seni ukane mwanamshwatu huo ngeitara mjini yabo nge jakabu wanduzahe ngwa wahara wanduzahe wanjia balbala ambari hajue hadisi shabanu risari jua dossier haukabanu mrumishe wa Fakri Mradabi hakautaha yarenge marshe ya hezen kandu haukayede enda ya zirenga ijokiri ke mrumishe wa Fakri Mradabi de atiale tashi ni dia avorte zenongo kabo lazimu ya toini parce que mrumishe wa Fakri Mradabi ngwanzo yarenge marshe ya inike mrumdwa jina wa hahe ya dosonya zenkandu halafu kaende urengo ya dote malala yeye haukawo wasawa depenseha mrumahe tola hakazoba hanu haukanga zolo wakaushia c'est pas gratuit bwa komori tikala mikala wahamba banu kameli na mrumishe wa Fakri Mradabi wode mruikao haini msafara azali ya roha ungu todungana dai na ambarifu ya mtarume delegation nabo katina post katina hata post mbona jaidie kabanu tuhumla uzinu ngarjo mikala wahamba kanga batuhumla rongoza ambari na melina haukamruto na hata babahanu ya zingara
timba postu tijau ijomba haba hawe mrumshe wa ministry mrumma he kati ministry ngutu haongo tu mlao na ndongo. Donc garanzoro wanese mbabi za affaires zinu batwe banuri homorongo wa ze dossier ngizo zinji shanga nzo komori mdo mtito ishia zinu rambao na mfanya analizi hizo rambao mwana mshemu itanda mjini wonge hapo waitanda mjini wenji wa hao wasangwa jua dossier na mzitunde mjue mwana mshogu makartu wa manrabo eza mhunda hindi harendwa zabari hindi ya loti midi zabari hindi ya to urongoa zabari hindi ya to ngonjo ndani eba yaba nguroho shamroni kangenga na bezo ya utamba hindu yale nge hama kampanyari hatore maformoli haviolewa hizo kartu jua shartu kahanzari wonese ndondo wa komori muelewe kabanu wanruanu zipela zao pia haruma urenda na ikotina atabea kairin firauna rahana sumana zali ni mrumshenwana haukabanu waza firauna hakawapeu hardi haka mnafiki hardi haka utraho wandu pia firauna hakana kategori zinjimbi bahi aza kairin firauna rahana zitobia za sumana zali ni mrumshenwana yabongo joishia zemba hazamazi kwa na huja warijibu hizo rambao ambakana nono vanu jau shangwa joja wambe wadisodea batusiri wadeye wakasi ramba ukana kambuzi ifanya mtenje ijole hasarade mwenyo yojoja banu haridea rotumde era erezi famizahe yode namna narenga mimi kama tujo kwa mshanji hiyo au kambuzi yeula kaifanya mtenje ule hasarade mwenye mbuzi kanza ni wonese mbabiru wonese fatihu nge yabo juma ufanya ze plazahe zote pia ye namna ya ufanya hata yeye ya kiraisi wa daula na vanu wakomori na mdoelewa vanu ngariwombe duwa Mwenyezi Mungu ya jailie wakabanu waide premier siblu aladhimu wanroke na yaba fatihu riwombe duwa Mwenyezi Mungu ya jailie fatihu ya reme vanu idarusi hamadi ya rema na rambe amina Mwenyezi Mungu na jailie vanu idarusi mwana mshwazali ya rema fatihu ya reme wadziro rahanae haukabanu na nzomu yelewendu bwa komori armaza ferzinu vanu yemnahramu wa peu lo banu waifatihu na mdadzahe kai ngar josubuti tena rambe kairi yazali tena rahana ambari na fatihu haukobanu wana ne mdadze wa ma criminel a 1000% rahana mbaba na nzomu yeleweyo bahi Mwenyezi Mungu na jailie fatihu ya reme ubahanu idarusi ya rema ya sihewa ya endeza hebonze ya tijiwa huye nshikomori mwene idarusi zibu iza idarusi ne mvu ya kanizo mzadzahe ya fe daubini Nairobi ya rengo ya bewa komori ndi adziwa idarusi kaja toshina ya hunda taratibu hata ije hunde leo idarusi kaja to hunda hata nzia ya utoka ya hunde babishwa dojuru yende hotangani hamdadzahe hau yende ya behepatia haude 40 haukange mahututu bahina ruombe duwa Mwenyezi Mungu ya jailie ubahanu idarusi ya rema fatihu bahe ya reme yabo na banu yeze hunda idarusi wanduza idarusi wanduza idarusi na azali na ambari wa kwa ishiria na hata wanduza idarusi wangapo wanduza idarusi wale yabo wa kwa turua hata to hambari ukwa bahana hata karare haukawa wanduza idarusi ngwatuhumu ndondondro ze Abdul Halim mwana mshwazali ngwazituhumu ndondondro ukana yemana idarusi ya hundwani zila ola ambari dia mangamiza na vanu ijomkini haka kweli ambari dia mangamiza shahata ima wandu wa hezi kwa jaka wa mlalia bahi wandu wa hezi wandu wa hezi wakaruma strategy za kungangamiza idarusi haka uwasere haku vanu wezende ziremana bahi zimkadamiza yabuhena mnafatihu yalo mtovadabu yalona mawo jumen sale komwa na rutomba duwa rudomba amina kamwa benze Mwenyezi Mungu na jailie fatihu ya reme bahanu idarusi ya rema hauke ya rumi wa idarusi ayuona tuti hadalane rangu 2019 hata leo rangu 2019 hata leo idarusi kajarumia unono bahina rudomba kana hata fatihu ya kama ni ide premier cible fatihu
Manu azali yo haba hayo ganzo fati hunde aladimu yake siblu numero 1. Haukamna ijana wengi mtovada bunge mjawiri na karna uju wa Komori karijer rumani pede ufiro haukabanu hanumazi amferizinu haini mrufiro wala yeufirwa fati hungu rema yerema yabu karna uju wa nafasi zenogozinu yabu mdadzahe yambari mjodubakiho yerumazi ya jali za gari shayi jorumani ya jali ya gari de wanaho chaili ya seri na fatihu na lukumani na ilhamu wahundwani ajali masumadzima kamungwa benzi bayizo ndizo wa Komori rujo ujibi wa reme masambi ezaheba nubu wa Komori na mdoju wa kazaliwa ingu juo uwenji kwa Tumwanza na mdoju wa kwa uwenji ya zalingu juo uwenji ya zalingu juo kwa uwenji kwa Tumwanza na nyibu wa Komori na mdoju nje zaze duwa mti dekuraje Bemfulombe wengu jo parisiwa kabati namna. Mimi ngamjuo kabati namna ngujo zingarwa. Tizamba ngamzambo ngamjo zirejeza ngamjo zamba hata ajali ya azali sambi. Wala horongo wa ila ya dovu mbale jua ila ti ubenza ila nabu ya paraoni aibu. Haukaye waengu juo kaya ajalahe ikanti wa sambi juu. Ajali yahe ikanti wa sambi juu azali woi. Na mkenti muone halafu bala horongo ya dovu mbale jua bala ngutona ama yani ila ti ubenza ila ndabu Mwenyezi Mungu ya msayandi so mtensemwa halafu ngujihundo ya dorongo makalimala ye confirme wandu ze position za hiyo karitina hata dutu ya ajali ya azali sambi hoi na mrenge sambi mumfungia hapo hata shaudi zorutodo hamba group wandu wahunda sambi zemana mahamitano ya sambi wandu mahunda madzina harmwezi ya sambi group ya ikililu ya group ya idina dhamu ya group ya wandu wao pia ze madali wanti pia njia munda ni mbaya ndaza msiu harume suala ya Midabdallah Muhammad Sambi na mdoelewa ukanyi wandu mahunda sambi mana Mwenyezi Mungu ngujo jailia sambi ya roho insha Allah taala ya ufungulwa shanyi wandu mahunda madzina harumezi ya sambi mahunda entere harumezi ya sambi matukuha harumezi ya sambi masazidu kwa harumezi zimhunda wa sambi leo Mwenyezi Mungu ngujori hatina muori mwene ni mwere mahezi vuhune magungunu ikililu ngawone mabade ya toma shashi na nyiperasio hainisi kwa harume keri Dar es Salaam bana Mwenyezi Mungu ngujohone sautungu ikililu mana omba ura isim zamani dabo sambi ya hukubali ya unikadzina ya hutukuza mana idina dhamu ambao vice president zamani sambi ngojoro bandaya wenda wela ulia sambi yoke tutosha izo metri fahami ambao hainisi kuzilanga zitosha ombavi haukangutu hamba na banu miukusudi ndo amba ya swala ya sambi inu miukusudi hainu wakati ndo hamba swala ya sambi inu haukanga mjuo mimi ngamjuo wandu wa hezi ya walo maopoza wa hezi ya zali inu watoujibi wa sambi ya vumbulwa wenju wa hao wauni anzishia wauni para tudo vumbwa sambi ikavumbwa sambi yeke tuone saka yode joka utoe tabu arumenti hai na sigara juao ukazali hazinga manya winji ya sababu sambi azali hanji ya balbala winji ya sababu sambi azali danganyia ya sababu sambi hainu wakati azali ya jorenga decision hafungwa sambi yondo wakati situation ya henti jo de bloquer shayena mna inu ngutodo jedazi batani Mwenyezi Mungu ngujo jailia ya mwene seni utungu duniani vanuri kane moro zione ranyi maopoza mambao mfanyo unafiki mtota sambi ya fungulwa ranyi wandu wa hezi mtau fitna sambi ya tifungulwa ngarantu humwenani mwenda hezi vuhune magungunu Mwenyezi Mungu na jailia ikililu utodo zidi mabade na idi na dhamu tiono idi na dhamu juzi wandu wakaufanya mandamano ya hema ore hena havamba triko ya baba heli ya kaya imba triko kama itula harma portomanto ya uma bwade kamna ujo hunda sambi mana mlazem siwe bari mdungu fanyo hende hauno taratibu hende hamla ulia yoke tutosha boidi idinga una ze possibility za ushida udiraje azali shanga we mharabu akaizwa mato wa ujo kanga una process inji gawana madanganya menji wayafanya harmezi ya sambi zijulo mikala wa uzamba
ngawe mhara yabo ngawe harmaze intérêt personnel shahudi waza intérêt za general za enti idina bwangu ikililu la même chose ikililu nge azali wala nono juzi hazamba na wala wandu wa mwono mjinga na ilande kweli ikililu nge azali haukaye shimeji wa ikililu woi hamba Abubakari ulone termu ya zalile wabanu uo de mbri ya kaunogodi siyele bunjilio la mwiso daina ikililu na wandu wa ikililu wabulie azalide ya hundre hakabala Mamadu wazini wana Mwinyi wazini wa wende waelewana ukana na ribare kandida wa Sambi fahami shawadi wazaeka haba fahami habarewa yojo kaunda Rumendo yojo kaunda Betsalamando wadi wazaiyo yu azalide akawifikiria eche halafu vanu Abubakari Dr. Abubakari wala azalingu mrekompanse wala hasibabu ikililu hasibabu imrumshe wa ikililu mwana mshwahe yabo ikililu ngawe azali hauka ikililu tsoye ngusurikile ngujo munu ngondo haruma umra ngujo Dar es Salaam banu haini 3e mwana 4e mwa fanya control medical sozo tipia ikililu ngukotize hakotize yazijiru harumenti hardi nguzihimilio hazihimilia zenogo zilo harumenti pia hazihimilia kaikililu kufanya upeu ngaona rohombi zenongozi undao sambi ngojibiwa udiwa zakane mana ulunazi na sambi karna ujomba ni nafasi mmono ye manje mdiwa ze danger kakati mwaka ufikiri mrende fahami metru fahami tienru halafu ija kam jabanyo hawa ngamjoda ndo tienru ikililungo hundo nafasi ngo pasho mdu wa rais wa daula ulona mwaye namnaje uto uhibiro wa Komoro namnaje utoenda watu tuenda wangali walaulie sambi usiku nzima uonese utukivu uonese umsamihilane keza birazibiri umjwe habari imria hunikadzina ikililu jindu la peu fafi na rudoro wa ruwa wanu wazidu kwa wanu wa Komori ikililu sen criminel halafu Mwenyezi Mungu ngutojodo mwenjeza hajabanu hanrajabanu msafarahe wa mwiso bai hafanya operasyon hospitali ambao saifi mbili kaljakiri hajihundu agakani bai havamba nkandu ikahama ito apportamento haruma apportamento parce que ngwatongo uhoda ikaunga ngalio ikililu heli ngotuona ze tabu hamatimda paroka raisi hizo pia Mwenyezi Mungu hawataruma mitunta haukamfanya rohombi mfanya sambi rohombi ikililu kubali hujuelwa leo inu lazima ujiresezise uunde solisio kuishiliane na sambi ikeza birazibiri msiziduku ni wandu mahunda yezi ya sambi maana amfanya upeu na sigaromba Mwenyezi Mungu sambi Mwenyezi Mungu kujojalia yafungulo haraka kamwa benti halafu jeri uone wandu rawanu hele jua rawanu wandu wa sambi mafideli wa sambi wajiwambe ukana narende aeroport na rende jao na sejao haini ndongoza la demuzi fanyishenda haba ngani na drum revolte ngani na drum fanya guerre civile wandu wa tebalbal harumenti noili wandu wa changazezi ino na banundi solo mabiani yeu lo siblu wa mwandu abaha dimnaijona wa ifati huo imbahamazi ya fati huo neze mbahaza mazi hizo zote pia shaka ifati huo de mbahamazi ya lazimu ike siblu premier siblu karna uto wabano nafasi wanu abaha ngasima determine nganzo wandu waelewe ukana fatihu uinde premier siblu Mwenyezi Mungu na renkezo kana hairi nasi ya jailu wafungulwa ze Arshimedi ze Dr. Salami wanruwa pia Ahmed Abdullah Mohamed Sambi Mwenyezi Mungu na wajailie wafungulwa kamwa benzi haraka harikane morzi wone baho wanruwanu watotsao watifungulwa riwaone wenda hezi vuhune magungunu rema opoza wanrabo nana ye wanruwa hezi wahele jamvila zadi autimizi tikanzani behe message ba mwambieni ukana miuhe ya banu tirongoa tufanya video na mine makalima hangu niko prepare ne rongoa na mine namna ni parsao ziransenyi za hangu haini mdunge na ziransenyi za tutahanga bumwandu wa ili mzima haharau nambia ye nimero ya hangu ya mdu ya mnika timbloke shani besha message kwa mkuu wangu jibiwa bonivungwa una jida hatange prayer nike elema wawandu wa hezi
womru ya ka directeur general wa societe d'etat shangwa ni mwanzao wafanya research wa ze numero za hangu numero hangu ili wantahe hariri kopere ni ndo atake wangu nanzo nieleze wala wandu wako urengaze message wetia harumaze page kama mimi namsubuti nzambe bangu hauraji kama mimi personnellement njaparo paramru na mwambia na rinogosie ya nikemali sho wandu wao woto jawanitaha wamba banu ngovumbo mru fulani kairi rinogosie mfano shamika do taha mru rinogosie da mina yari ya nikemali za usurongo za ukari ntimvumbue na swifu komiseri na swifu wae ndi afanya za research ya ntaha rinje mahadisini no ntimvumbue harumia fera ze passport shamitire na mtaha komiseri na swifu nge yabo ngujuo mba hamadiyo nano wandu wasaya abonge mratido nivesha message ukavumbua fulani ngami tayari rinogosie rijava njao ngamjuo kawa wandu wenji wa hao wanzao wanitoe shambani waone namna njoka ureponde shatena uwasaya bwa komori wa wandu waloma sérieux parce que banu rimwambiani ukana o wandu watongo uri ni kaze renseignement za hezi azali wa wandu fatihu na mdadahe na mbabahe wa waaminiu waudu watongore jei wari ni kazi renseignement mbulo Dar es Salaam ngampari sorongoza o hidrokarburi nando hawa je haula duani hawo mahakama hawo harmezi darazon tipia shaizo ranzoro hambe mrati ni beshe message walando go fulani za universite walando go fulani za jao ngamina namna ya hangu niko henda wala mimi njaba ngamtuhumu wangu sheika mru hanandishia WhatsApp halafuti muzisa yahunike nimero hangu ndo kajanambia ya mnika mito bloke hakuna ujua ukau uniparisa ya telefoni kutunambia yahunike nimero hangu shahari ni pareri hadisi ya njohambia zo kangari hadisi ushamtuna uanzishie hapo mito bloke tina ujua ni bemdu nafasi hapo wandu wataho na jida ya deziwa na wendi wataho wandu wajina ba mimi ngamjo kritike na jida ngarju hamba ze tobia za na jida kazi jao wakati wa uzamba amadeli nko hamba mikadumba hama furata ngarjo kritiko wandu pia hama komiseri na swifu hama fakrim radabi wonge na dossier njoka ujani yambe banu zentuzi jao hauka fakrim radabi harenge magari ya he polisi hajimilikisha hatolo ministry magari yao nga wadaoni sepike puizo na swifu halimali za he polisi asiuha tiwa mwijane dossier heze passport ngarjua ukana swifu uhalembelea jandema wandu wasa wandi sovumulo wala dhimu warenge plasai dossier zinji zidio wakati nguo mshashi ngarhomonji ya heze programu rolonizo za personeli ze barnamaji za personeli rolonizo de manaruto unjia nadi shaze dossier ngizo zinji shaizo nanzo ni confirme bana na mdoelewa ni wandu wa hezi azali nyimba hazamadi ukana uodanyi wanyi do mtongo kanti mwambana pare bashar rimwambie na pare bashar rimwambie wao fatihungu mnikoni uaminifu ya twandae shatindami na faini zijo ujiri harumenti rijijua lardo zamba joka uhanyunga ngujo hanyunga ya ujuka usobarini ngujo sobarini shanga ruhamba kabati ngujo kaushida shangaze abonge mbaezi ya sumana zali ranyi mohimilia razali re famia ruwa naye re mdumshe darjo jailia mnyezi Mungu ngujo jailia kamwa benzeri mwaneni mwenda hezi vugu mhisenai wanu worshinda nuna mikala wahamba mimi uwe mdu nifanyo nilona komba naye hapa hafatihu kawe de bani hangu hao mwanashi wangu yanzu yarengenzi hatu ya itawalie sikarja zuya monarshi karna ujo utawaliwa ni mfiraji na fatihu ya mfiraji na mwambie bwa komori na mfanya analizi muione rangosi kuna liso hamba kafatihu mfiraji ndo bia hea yamba fatihu timfiraji na mtorambi ando mziwono bahano ranguka tina deja 3-4 mois na renge dossier yenu ya fatihu ni au firaji bora sara ijua raijua ndo
na mwambie mndu mamona yahana yahani yapati uyambakana pati weti mfiraji eske balango fanya usambla kari kwa tujibu dabo waloa hara tijomba zindwa jina tujue njeze volume parce que fatihu hambio wanroahe wanu majournalisti makorompi hambio wanroahe ukana yojojibu bashari na jangaje yeye yatinangaje zo fatihu de hambio wanroahe izo hata Junaidi haparo zamba ukayojoka ujibu bashari na jangaje eske yabungo wahara nami ntijotoa ndrongo za saya eske yabo yo prudence eske yo intelligence eske yo ani yo hindi swafu bwa komora na relewane ndo hawisa tikanzani wonese tena ka tiono video ya Mwananyasi mshuani ya kadaina Hamada Lemer ya kawifanya hanivumbale zina la hangu kajande yabo Mwenyezi Mungu shatikanza ndongoze Mwananyasi mshuani wola ameukana hambi wanrabo haunguelewa nai bashari wamwelewa bashari nai hakari habia za mlenje hende hata roha matsozi kahari kabatubu hamana mbajini mru wa belu domolaweha yani jibu hizo nambao sausezi haubabu he mru wa mondoha dembeni director wa anasemu yani jibu hizo nambao ba mondoha harangewa na wadembeni pia hawatina hata hawanika matrikuli ni confirme vanu ria zambe vanu njamba mondoha katina makosa njamba mondoha katina mbia zifanya wao anasemu nene kaka japanyambi yeti mtume miti mkaribu naye miti siasa nzima dami na mondoha shanga mkonfirme vanu ka directeur general wa aviation civile mondoha kaharenge wandu wa dembeni ambose uo mndu mzima au waili sho wana wa dembeni wenji watimizi usita hawa watano waloi horangu wao hawa hundu yabo hardi hawa hundu na matriculi yabo wana decision ngami na mwanashe wangu ya soma Senegal yofanya hazihu amjunda mwamtowe na mumtowe sina hajana ni shanga mwanzo nione sekana ye Mwananyasi msingani wala hambandrabo hauko winji wa hoa dembeni walio anasemu wao mundu hawa hundu yabo tena kaja wahunda stagiaire hahundu afanywa zenongo zao yomba biyo indo babina kanza nambe ni dini wonese badi ebe banu wandu wa belu no wandu wa Junaidi no wandu wa mondoha no wandu wa Abdurazak wajohe wanjibu wambe hindi mbuna he yambe ngunjibu zinu namba aunzonko hamba rione badi ya jonjibu wada biho dembeni na wakati namba bahanu ranzosi ko obahanu offer étranger marehemu Abdul Karimu ya mrenga adabiho dembeni ya mhanti harma osinyaze ze egalisation ngujo kabo hata ya retraite yabo yangamile yabo kana uparo hunda promotion kana uparo hunda barongo haukahero hombi ya adabi no kakaivu wa adabi ho dembeni kana uparo hunda barongo ntujwa banungu waniwezi azali ya jahunde hindi ntujwa ngu waniyo Junaidi ya jahunde hindi ntujwa ngu waniyo Belu ya jahunde hindi ntujwa ngu waniyo Abdurazak ya jahunde hindi hakuwa bahanu marehemu Abdul Karimu ministre affaires étrangères nguna marehemu bahanu ya lala humjankanywa yani ya mhanti kati ya affaires étrangères bahanu ya mhanti ya dabi da yabo babo hata leo kaja paro hunda promotion kaja paro hunda bandongo da yabo babo do signaze égalisation do égaliser ces dossiers yabo adabi ngona ndongo indi uzihunda wa harumba rango kati ezi ya ikililu ya roha 2016 ubahanu Abdul Karim ya huranti da yabo babo yemana utohunda promotion de rohombi na wandu Mwenyezi Mungu yajua ka kutujua isho utao kamna ujua mambe msomo halafu mkane umezi kamna ujua mambe msomo adimke mke walainifu gamjodo fanyo umezi huo kangaboze mahafali harumwe mabavu mwejonesa kanyinga muyenshiu shamnyezi Mungu ngumremoni mbuda adabi nanzo muyelewe ni wandu mwa afwa Mwananyasi msingani nanzo muyelewe ka titorea ye mwana mbajini njaba kabatimba hazamazi wajoisha banu ambingwa yimo wajibu shade ze nongo niko hamba za Belu zenongo niko hamba za Junaidi zenongo niko hamba za Abdurazak zenongo niko hamba za hizo pia za mondoha neze tijera wabi wao pia mrea jebanu ya mbingu njibu
zabari hindi Junaidi ya kuba uso wandoa hamba kana mrati jibu bashari au kaula nguri juo mitikada minu wandoao abunga mwajuo pia tabia zao ngamwajuo pia ze kategori zao wandoao pia fikiri Belu koshi zima rangu 2016 kaja parubamba koshi kati zima la fanyiha metri kare wodo joka ujayabe wakananga bomdu joka ujanjibu mwana mbajini wa mbaba mimi mwana mbajini wa mzaze mimi do joka ujanjibu lo harini mru sababu mbushi wanga mjuhamuo wanga mtuelewa ndo joka ujanjibu lo sababu Belu mimi domo la weha kwa ngwendo hamatindi la weha kamsemu mjomdo amba kanari kababu hewando wajibu bashari na mjibu na mwema mjibu bezo zote jojibiwa rango sikunu na ndisorongo ndo bema na mbajini ya heya ya magunjibu yabo dabo amini wizo nambao banunga bwana wambajini wenji riwajuao rijuao ze twabia rijuao ze nongo zao ukana ngwao yabo wahunde mbahazi shangwa tabia hao nezijiriu ngwajuao ye rohombi ya Junaidi ngwajuao ye rohombi ya Abdurazaku ngwajuao ye rohombi ya Belu haukaze rohombi za huandro pia just Tanganyiha ziwatambaza ngwayenga nao yonde ila juzi wandodo amba kanari ti tapiza mzimba timdea timsiti etibanu tide ya mzimba banu kwa komore juzi na kaurongo anakavumbwa mzimba timkritike mzimba yabo watibuhe wana wadembeni wadobira wamba ukana harimide mndu lazima ni wanie mzimba mimi ngamwani mzimba sababu hindi mitimru siasa mzimba mimi timru siasa mzimba tena ngamsubuti nzambe mrati ntine message yatini pare banu ngofanywa naye we uchodovumbwa mzimba mzimba rende ndabo mzimba kaja fotola kaja imiliwa ni Belu tindila wea udepite na mnambie bwa kumuri yebavu wa kwa mrua serse yenda hor neze amri za serse ya totolo harume serse mara mgomri Shaihani Shabuhani zabari hindi depite Bakari wodomoni bwa kumuri zabari hindi depite Bakari na Kapashia na wasaya neze Shawali hoitunzu watotolo harume serse na wahi voti mzimba zabari hindi Belu yafanya bunjilio mbajini yenda yaeleza ukana ngeladhimu atupri izo tindi la weha yafanya halifanya libunjilo ile fundi ya chambwani ukana rifanya taratibu rishiliane risamihilane risamiwana nyasi ritituatowe harume party paske Shaihani hatolo kabajaka ndrazi wao pia ze Shabuhani ze umaramgo mndri Shabakari habaki Kapashia habaki hasibabu indri mana azali ne mwana na Belu secretary general wa party tindi la weha wakama fier mzimba ya kauvote wanuandwa hao sitari hadalana onenge ukatiri joka era jomba ngaride ya mzimba karjo jomba zinuramba ho nduna ile wenro karjade ya mzimba rimkritike hena mnarikritike Usfama Dibwana hena mnarikritike Mwinyi Baraka hena mnarikritike Mamadu hena mnarikritike Ukiki na ze wandu wao pia ze Abdul Swaifu wao pia mzimba rende ya tojo kritike fadhali kabu ya renda onai wauri wateshe ya oda wanu ambao hariede opposition wandu rujojibi wa mduja mzimba rujojibi wa mduja mzimba buya riwono metri fahami harongoa haonese za hahe fikra eza lazima zifanyishie hao metri fahami hazirongo wa Chaine Libre de Comore hukana kabajahe ya opposition ya parlementaire ya madepite waili izo wandu pia wale mwenza akili waelewa hoyo zabari hindi mzimba sele grinda renge ma conseiller municipali haringu fanyo ko opposition parlementaire wandu ikaoma conseiller municipali wato siège à l'assemblée tenga mrebe honda ngamreda mabanu wandu kwa malaba kwa toelewa vanu ze reaction za metri mzimba dezitonge sa wandu wa mtuhumu ni wandu wa mzimba na mwelewendo kabajahe ya opposition parlementaire wandu watotibu hisabu sha wandu ufanya biro mabadepite waili wao ngwajo kama opoza bai wadamba sima opoza sha opposition parlementaire kejahe ya madepite waili izori wono wandu wenji wa Zamba bo mzimba yafanya declaration ila minhum metro fahami joji wa mzimba bahe ya jambe ndrabo ketide helilo rione mbamandano wa siasa wa hikma wandu walona hikma majuristi waili maavoka waili waili wa siège à l'assemblée avant ya de député
fahamika jahunda juzi shahande hiho kado mbili mzimba inu kado ya bili yule mbamanda ruta hao mdu mzimba shatiba kwenda ni hahe halafu wandu ado bitajau ngarjua dossier zinji wallahi ta wallahi ngarsubuti mwambia ni wandu wa mzimba ukabano ngarji concentre banu ngaranzori critique mzimba azam sinadi wallahi ta wallahi kam mzimba watu remani palui na mdoele wandu karjabanu mratula magara la pizza mzimba ngari critikeu haukaze tabia yafanya au katulingana ni namna ya hahe yemana wa mabani hahe wa mtuhumu yemana wandu pia wa mtuhumu uze ngoza hahe pia de namna de comportement ya metro mzimba yetide mwenza akili hae chairman mzimba yetide mwenza hikma hae chairman hiyo position da ya yeche position ya wachera no kwenti wena akili rana ndo mzimba wasa transfer video yaone parce que wandu wafikiri mabala yemtume ekavumbulwa ekajuvumbulwa no na mdoelewa ukangarjia sina droit de critique wandu wangu alafu babu hemba hamazi tena hamado la mnyuma milima ya jembe ngujibu tena wakati abanga manzao ritoze grif wallahi gardo toze grif ni mzimba wangu jo yaboti ngarjua wa mipango minji mzimba yaipanga contre ma opposant rijua o na mdoelewa mzimba ngarijua weze mipango ya pia yaifanya control wananya maopoza wamba maopoza yeye ngonzo yake control hao garjua wakati za vote za relo 2024 bala kati ende haunana na Azali yeye wamba hindi zo hamba ya propose Azali hindi control maopoza mamonza ori zambe abona mdoelewa kama ngasi na zo hamba hau haba hangufanya manivre ya hindi daina fatihu ngona manivre hindi daona fatihu wakwata Azali hausiu habu ngaranzuri mwambieni kama ngasi na za hamba na panu ngaranzuri uonese ukana karti hata wanandrongo wa miji mzimba yemdembeni mimi mdembeni haini mdungene fami yahe haini mdungene inya yahe haini mdungene manyahuli yahe haini mdungene she siasa njaba gardomste izuki wangu ngamjumnikeshe ushahe shaladhimu shahe siasa miti parteneri wa hiki siasa yeti parteneri wa hiki siasa njaparo katsida mina mzimba na hadisi namna ya ukarike wazima riende haruma mwando mzima wa siasa mina miuona nana minae miu hadisi da minae miu mwambia ke siasa mbali miti mro siasa aho da minawe yabu kabati wakati wanama wadembeni mjitrompe u mwele wao kaharimide mndo aladhimuni wani mzimba tidami mimi yeti mru yeti parteneri wangu kisiasa ye harende ha enemy kisiasa parce que kati arter ma fikra nzima yeye ngena harmaze fikra zahe pour ses intérêts il joue avec ses intérêts bas mnaje ya hete na yambe kanga mwanzao babanu karenge namna ya ugabili metro mzimba kisiasa ngamjo ukoza nywanrwahe na eba hengu jokoza wanga nzondwa ile wendo ze falsafa zamba obana karudo tahari jergabili mzimba banu kisiasa namna ya daraja neze manigansi za ya fanyao wallahi nga mzimba ngujo koza abonyu wanrwahe na mdo henda fanya mabunjilio ukaladhimu wabu hemdu ya jibu bashari vaheola kamanyola mumnyuma milima ya juha marengu janjibu ba wallahi yetizamba kayojo janjibu banu yojo la hasarati de ujorongoa na sina rongo zinji za metro mzimba zijuao za kisiasa na mzimba egal trahison vanu rekabanu si umvumbua kale usfama di bwana ya rongo yaonese ukamzimba mnafiki tizonesa vanu kake jabidi ya mruja usfama di bwana ya jebanu ya gabili mzimba ya be mnafiki tijabanu tizonesa yabo wandu waelewa ukanavala mimi mru wa mzimba mimi mru karibu na mzimba mimi mru jau no vala yesu kuna kauvungu na kamba usfama di bwana kano tijau kejabidi mruja usfama di bwana ne kapasite ya hahe no ufundi no siasa ya gabili metro mzimba ya mbeukana yemnafiki ya tamaranne na vanu mru hamba yemnafiki ye kaha hadisi ndrongo da yena ili hende hatrahi ya jambe mru yemnafiki ya ukari yele wanarogo fulani kajazifanya mimi wana kalkuile na elewa
tijati zikritike tikritike usipama dibwana shabala wandu na waelewe ni wandu wa mzimba kabala mja kaufanya ina mnaila hasibabu kari mzimba mdembeni de kuomba loni yoba rajangaje bana mimi njachoperwa ni ya mzimba mimi parce que mitisi ya sanzima ndami na yeno chodo hamba mitide mru wala dhimu ni wani ya mzimba nga mjomwania yekababu hamru hamba ukana hampema bumbu bure mjomba honde apema bumbu wawe kadri mumji hawiye lideri mumjini hanyo de apema bumbu mfano shanti na ujua ni wone mzimba ngukritike wa kisiasa ni jeni mwanie ingani mwanio hasababu indi komiti mrwa he kisiasa mimi timrwa mzimba mimi anzani wahe kakubali kakaja kubali hapo bahi mimi wana shewahe kakubali anjo mkubali kaizuki wangu she siasa yote hangu da mina karna ujua mzimba ngenge ede enemy wa hatu parce que ngukopere da inazali karona taharambe zenongo mzimba lo haba hazi prepare uda ina fatihu kamja wakomori mjo shemeza nkodo na izoro sarizi parisa ngari honti uranzi ngado huja zenongo mzimba yazipanga au haba hada ina fatihu hata baroha mru wasiwa ya loharma postu mkuu yajiliwa ni mzimba na fatihu ya parazali ya zalia hausiu ngarjua hata hizo zalia jibu yabo kanganyu wandu nga wala mnamba haula namba hamazi wala mnyuma milima ya chari bala ngujia njibu jibu ndo sababu mzimba rimjuao yalo enemy ya population ya Komori yalo adui wa henti ya rende ha de ajali wa henti ya maha zenongo azali pia manazali yalo na mvu pia nde zenongo mzimba zipangao yabo na mwelewe ka ubahanu wa uranganya ngarjo uranganya ubahanu wa ukangarjo ele wana shatika hanzani jeni confirme banuleo ukana nyiwa dembeni msidorongoa mweni para mweni besha message banyinyi do wandu wa mzimba makubali shamimi timru wa mzimba kisiasa yabo ikangabo uwani ya mzimba ikangabo mru wa uwani ya mzimba wenda anyi wandu wa hahe shamimi ngamjuwani ya mzimba katisha mru wa mpwe mapumbu hau hamla huwa ni mwana mshwahe hauna mzazahe ngamjodibia sheka siasa ni wandu wa uwani ya mzimba da nyi wandu wa hahe shatindami mbati jitrompe yo uwanzani unanya na siasa kanga mmelange uyo mbali na mtojitamka apungedo na kanzanu wenese atikiza udo para wandu telefoni wala jao na message amanga mmenase umru aonga mmentimide wandu amtimide undo waburu nasuma nazali ni wana ni mrumsha entona aja nao fatuze mrolinga nabo tena rume Komori wanunga mfikiriwe mana mimi sambiti mundu indi mitimru wa sambi njaparuka sambi shanga muelewa ya logiki kawe mbaba wana fundi raisi mamitano ya dhulumi hao bure eshamfunga danga zifanywa hata hapa hazi pasiporo wajizingamanya warenge sambi wa mfungu bure wanza taratibu wa mfungu hata kwa tushinda wazingamanyia ngamjozi ngamanyia hashara hau kasambi de ajali azali unde ajala hanyu zentizinu wanjia balbala hasibabu de suala inu ngwajo zingara ngwajo urumia zemvuza au pia shazalinga nzo uyelewe ukakubano jumwe nsalengo mwa wakati wa urenda na ikazi yeshi wazali da unwandu wa husaribia kanga nzo mrujo ka ujambe rongo wanai kamrujo ka ujambe tabalbala kamrujo ka ujambe atake wandu kamrujo ngunambe shamimi mimi ngami determine haruma ferizinu ngamwambio ni wabwa mimi ngami determine parce que ngamjuo ka une fois azali hawe mrumsha azali hau azali wae hau wana hao njo wajoni wahi mimi ekachodo kana muo yaboda bo Mwenyezi Mungu yaumba kantina hufa siku hiyo hamada bo abdala au kabdala agwa wataze taratibu wa mangamize shabo za twanziwa ngena muobala hata leo bahimimi weni wahi yomba biyonga mjuwe zitokauni hunda
yawe katoro kana muode kam Mwenyezi Mungu kajanzi akawodo ajoni wa wandale daraki yabo myanjo nganjo kwa bana nafasi foni jike nikane determination ike o niveau iyo mbabi mdu na keswiri kam mimi nga wauni affronter ufatihu na mdadahe na mbabahe nwananya surtout fatihu yarengeti kana ujwe nti hatu ndongwani pede ndongwani mfiraji yabo kartulo tani wonese namna hiyo abomozo ni mwenese ni kama mimi banu habaha mimi ngasina haruma witmwa kabati mru harumenti ujo harumenti mkomori wenshi banu hau biro hunu ni amini usampursa ngamjuo ni hadisi uda mina wa biro hunu ngamjuo wa jawo ni parana nambari wonane ntoenda hau kami ngamjuo kana yekeri viki hisa do njwanga do wajo ni parisa shanjo ji protéger jusqu'au bout amjo ji protéger hata jusqu'au bout yabo mtilinda mru yanambia nike fikra haujao hauka mimi ngamjuo ukaleo yinu ngabo wandu walu karibu nambari waishia wezidwa yanambilili yao bahari ngaramba uze kweli kainyeleza mjufumuo ekichaiti kairi boramba nyeleza mjufumuo bokotola hasuku mkaramfu ngia kaunda bushini yabo haelewa haishia nguishezo rambao ramba hare nguchoda haruma salo moroni salo de kofire nda yerengeza zenyile yerengeze mafu ya hosemindu yamba marahaba menji katuto hata mbahindu ya liba wandu ngutomba haba mjoreje tena njeni mlibeni nguilu haruma salo de kofire bankarata bakatina sha ufukara hani ututu parce que yeye profiteuse linda wandu wajibanu warambi kandrabo hizo rambao chimba chikebana jaro mangu changazo na ndini wanywa hizo intimidation zote ngo wanuizo pia mfanya waba hauziko fanyishia zinu rizitwali ya ranzi ngera kaujangaje abonga mzombraelewe kabanu kusikara kabati hata mdu joka urishangaza kabati mdu yo shida ni maîtrise iyo wandu pia wanjua hai ni mdu unijuo ngujuo kana mimi tinaushi kabati mdu yo shida ni maîtrise mimi dojo wa maîtrise shauko na uni maîtrise wakati tutani wanese babia namna hiyo muelewe ze faliki mimi niloni zone ni namna mimi nilone langaji habaha ya daraja abonge arjuona na tena kamwa benze Mwenyezi Mungu narenike zoka na hairi Mwenyezi Mungu na jaliensi hatu roho mihono ni mafujari wanu Mwenyezi Mungu yavukishe rais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi kamwa benze ra Dr. Salami ra Dr. Arshmet kamwa benze insha Allah Mwenyezi Mungu yajailie rikanemu rizione o wandu wanu ngabo wafao hawinji wa hele jamvi walisauze sumu wa oto unomewa wa tongo ufahama judi kartuomba dua wandu wanu wafe wangabo wandu wale wanai sheka de mabwade na ya wareme na waremwaneze sukari waremwaneze tension namna wadhulumu ze muslimu ze waupia wa ulo hafa neze feso Abdul Salami na mutu na waupia Mwenyezi Mungu katurishishia hao hata wakanamua rajara waona wadi rawa hukumu Mwenyezi Mungu na jailie waremani mabade mai hamanda uwalu nayo rijo rohari ke harma hairi kamwa benze garjo wonana Mwenyezi Mungu mjojailia tena insha Allah rejei rane banu haraka wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.